Azul fell-awen, azul d aḥmayan. I wid i ɣ-iḥemmlen, i wid akk i ɣ-d-ittwalin, i wid i ɣ-icedhan, bien sûr. Eh oui. Akka wen-d-iniɣ akk azul. Acḥal ayagi d'ailleurs ur d-xdimeɣ ara des lives di YouTube. Rnu-yas diɣen, ad ken-id-smektiɣ kan yiwet lḥaǧa. TikTok-inu, winna Berkan Ḥmed 554, winna, je l'ai supprimé. Donc, ḥader anda tettukellaxem mi tufam lkunt-nni, mačči d nekkini. Parce que walaɣ aṭas n warraw n leḥram i yellan stufan. Nekk wellah ma stufaɣ, i tmesxiren irkelli. Rnu-yas, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Donc xedmeɣ un autre TikTok. Wagi qqareɣ-as Aberkan Officiel. Aberkan Officiel. Ad tafem la photo-inu avec tagiṭart tamecṭuḥt. Nombre d'abonnés, wellah ma ẓriɣ, waḥed 1900 neɣ 2000 neɣ acḥal i sɛiɣ. Parce que iḍelli kan i, send iḍelli plutôt i t-fetḥeɣ d ajdid. Voilà, donc TikTok, Aberkan Ḥmed 554 yettwakkes. Supprimiɣ-t axaṭer qqareɣ aṭas, aṭas les problèmes i d-ufiɣ deg-s. Aṭas n lɛibad akk i nɛawen i yestufan. Qwan warraw n leḥram, teẓram akk comment ça se passe. Donc, ɛawdeɣ-d wayeḍ, qqareɣ-as Aberkan Officiel. Nwali diɣen takit ma yella kmaṣin akk ccbukat-nni-nsen. Diɣ ad ten-kkisen, ṭixer akk i TikTok-agi. Voilà, parce que ufiɣ belli aṭas n lqella n tmussni i yellan deg ugaden i ixeddmen TikTok. Qwan ugad ur nesɛi ara tamussni, ur sɛin, la tête vide, lmux texsayt i sɛan. Ur sɛin acu ara tfehmeḍ ɣur-sen, ur sɛin acu ara tḥefḍeḍ ɣur-sen, ur tesɛiḍ d acu ara trebḥeḍ yis. Voilà. Azul a Ɛmer. Donc, ssmaḥ kan i yelhan. Azul fell-awen a Ɛmer. Donc, aql-i en live, hein. Ça va? Ad teslim akk ɣef warrac? Ah, atani. Ah, bonne promenade. Salut. Ad teslim akk ɣef warrac n la casse. Arrac n Mirabeau. Ad teslim akk fell-asen. Voilà. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, ad nɛiwed daɣen takit. Ad d-nini belli TikTok kkseɣ-t à cause n wannect-agi. Voilà. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, très, très importante. Fell-aneɣ nekkni, teẓram akk yella lstad d ajdid i d-yefka Ssiduna Butefliqa i Ḥennaci. Bon, wa yeqqar-as ad s-nsemmi Meɛtub, wa yeqqar-as ad s-nsemmi Ḥennaci, wa yeqqar-as ad s-nsemmi akka, wa yeqqar-as ad nsemmi akka, wa nsemmi akka. De toute façon, madame vous êtes algérien, vous n'avez aucun droit ni ad s-tsemmim la Meɛtub, la Nurdin Ayt Ḥemmuda, la Ḥennaci, la Ɛmer Buzwar. Vous n'avez rien du tout, vous n'avez aucun poids, ulac acu tzemrem ad txedmem. Lukan tura vous êtes indépendant, vous êtes un pays weḥd-wen, dinna d ṣṣeḥ, dinna sliɣ-awen-in ad txedmem ccɣel-nwen, ad txedmem, bonjour, ad txedmem ccɣel-nwen akken i wen-yeɛǧeb. Xaṭer ilaq ad teẓrem belli la gare-nni i wen-bnan akken Tizi Wezzu, Hwari Bumedyen i s-semman normalement. Cbiɛ Rebbi akka i s-semman. C'est-à-dire am akken nekkni, ḥya awen-iniɣ, tisebbiwin qwant. Akini Meɛtub mačči d amjahed, yexdem ar lgirra. Xaṭer ttsemmin kan i yimjuhad Akka, asemmi n Fergani, ulamek. Asemmi n Dali, nekkini je préfère, hein. Kan asemmi n Dali Rachid, c'est encore mieux. Il nous a bercé, yexdem aṭas, aṭas i teqbaylit. Nekkini wellah je préfère asemmi n Dali Rachid, wala asemmi n nutni les Algériens-agi, akken nniḍen, je suis sûr et certain. Pour ne pas avoir de problème, ur ttawin ara s wabɛaḍ deg yismawen n Ɛenṭer, neɣ abɛaḍ deg yismawen n winnat, amek i s-qqaren akken tura, amek i s-qqaren akken tura, akk sɛan Abu Yeɛqub-nni, akk anda ẓer amek i sen-qqaren akk-lli, Rabeḥ Deryasa, neɣ acu, bac ad semmin s wabɛaḍ-nni, au moins Rachid Dali, daɣen takit d lḥaǧa nniḍen. Tura, nekkini lukan mer ufiɣ, puisque Lwennas Meɛtub ḥemmlen-t akk ṣḥab la JSK, même asmi yella Ḥennaci, ḥemmlen-t irkelli, d j'aurais préféré semmin akkagi. Meɛna anda ara tafeḍ lɛibad am wigi? Voilà, donc, anda ara tafeḍ, aql-i aytmaten deg yiwen wemkan, muqel tura Iṛumyen. Tettwalim d acu xeddmen, amek i qeddcen. Hata, xedmen-as amkan pour un handicapé, d Ḥsen Ceryul. Xedmen-as amkan anda ara d-iruḥ. Hata, Ḥsen Ceryul-is, s la machine-ines, ad iqqim dagi, ad istasyuni, à l'aise, ad iwali, tettwaliḍ, yeɛni, ad yettḥebbiren akk pour tout le monde. Nruḥ ar yiwet lḥaǧa nniḍen i d-nenna, teẓram akk, nekkni, tamurt-nneɣ tewɛer mliḥ. الجزائر. La Kabylie se prépare pour une grève générale qui touchera tous les secteurs. Depuis hier, un appel à la grève a été lancé par des citoyens kabyles, des affiches ont été collées dans la majorité des villages et villes de Kabylie, et diffusées sur les réseaux sociaux appelant à une grève générale pour le 2 novembre 2022, de 6 heures du matin à midi. Cet appel à la grève a pour but de dénoncer la situation désastreuse imposée à la Kabylie, à savoir, la cherté de la vie, la dictature et la diabolisation de la Kabylie, les emprisonnements abusifs et illégaux, l'appauvrissement de la Kabylie et la politique de la terre brûlée, la dislocation de l'économie de la Kabylie et le désastre écologique. Cette initiative démontre encore une fois que le peuple kabyle n'a jamais abdiqué et n'abdiquera jamais face à la répression et à la guerre qui lui est déclarée par le régime criminel algérien. Unissons nos forces et soyons solidaires pour faire face à cette dictature coloniale, afin de la démasquer au niveau de l'opinion internationale. Donc, aytmaten, nekkini, je suis entièrement d'accord pour la grève-agi générale, tmurt taqbaylit, xaṭer bezzaf tessusmem, wa wen-d-iniɣ la vérité, bezzaf tessusmem, ur yi-d-qqaret ara ruḥ-d keččini, neɣ nekkni ad nexdem déjà. Ad nexdem. Tura d nnuba-nwen ad txedmem. Fehmem, ur ɣ-ttkellixem ara. Tura d nnuba-nwen. Nnuba-nwen. Xaṭer atan d acu ken-yettraǧun. Ha, atan ay atmaten d acu ken-yettraǧun. Ad teɛyum txeddmem le sport di leǧwameɛ, ata, s tḥessirt, s tqendurt, ad terfem akk yiwet yiwet tqejjart akkagi, ad txeddmem le sport di leǧwameɛ bac ad tissinem amek ara tẓallem. Imi tenniḍ daɣen takit lǧens, am wagi i d-teggra, anda yemmut ccix, yeɣli ccix yemmut, ikker-d wayeḍ, ara yettẓalla, am akkenni win yemmuten akken, am akkenni taẓallit-nni qui est sacrée ɣef ccix-nni, am akkenni, c'est-à-dire, au lieu ad, je sais pas moi, ad sxedmen les premiers secours deg leɛḍil ar d-taweḍ l'ambulance, ad d-ikker yiwen, sin, tlata, ad t-id-jebden akka umkan déjà, ad t-id-évacuer syenna, ad t-azen anda nniḍen, ad sxedmen le PLS, ad sxedmen la position latérale de sécurité, neɣ ad sxedmen bouche à bouche, neɣ ad sxedmen le massage cardiaque, neɣ ma sɛan défibrillateur dinna, ad t-id-ddmen, ad s-ḍeqqren kra les chocs ar wul-is bac akken ad yuɣal ad ibuji. Nutni, d acu xedmen? Kemmlen taẓallit, ikker-d wayeḍ, ikker-d yiwen uṭeḥḥan akkenni, iruḥ yettẓalla, yeǧǧa-t yemmut. Voilà, init-iyi-d tura ma telha Ma telha teqbaylit am tagi. Ma telha teqbaylit, yiwen ay yettẓalla, yiwen yemmut. Ata. Wagi iḍwer akk aqerruy-is akk. Yerra iman-is akk ur t-iwala ara akk. Nous sommes tous Alors, insa-ɣ-id, insa-ɣ-id ay atmaten. القمة العربية. القمة العربية. Daɣen taki teẓram akk le 1er novembre, attan tewweḍ-d lqimma lɛarabiya. La ruḥen wwin amikru, seqsayen aɛraben, aɛraben-nni i ilaq ad ttekkin di lqimma lɛarabiya. Teẓram akk belli lqimma lɛarabiya-agi, le sommet arabe, donc mi wwḍen ar le sommet, d acu ten-yettraǧun? Ttraǧu-ten uɣelluy, yerna aɣelluy n Afxenfuc. Alors, anda ara d-ɣlin? Ad d-ɣlin di Lezzayer, parce que d Lezzayer i iɛerben, donc ad d-ɣlin kan di Lezzayer. Awi-d ukan a sidi, ma ɣlin-d di Lezzayer. Pour l'essentiel ad ɣlin ɣef qemmuc, ur ttɣalen ad d-banen, la preuve atan ɣlin. معناتها القمة تاع العرب. واش تعرف على القمة العربية؟ اسمح لي دقيقة كوبي، دقيقة، اسمح لي دقيقة كوبي، دقيقة. يا ناصر، قول لهم واش القمة العربية. بكل صراحة، واش تعرف على القمة العربية؟ ما فهمتكش. كيفاش القمة العربية؟ واش معناتها القمة العربية؟ القمة العربية. عرب، الله عارف. معناتها القمة تاع العرب. واش تعرف على القمة العربية؟ اسمح لي دقيقة كوبي، دقيقة، اسمح لي دقيقة كوبي، دقيقة. يا ناصر، قول لهم واش القمة العربية. ماشي ما تسمع بها. لا، لا. قمة عربية جديدة. جديدة دخلت الجزائر. كي يقول لك القمة العربية، واش قمة عربية تاع بكري، زعما هكذا تعاود تولي الدنيا كيما بكري، كيما مع الأول. كيفاش كيما مع الأول؟ كيما كانت بكري، بالعواد هكذا، بالعواد هكذا. هذه يا ناصر. قمة عربية لاباس بها. وشنو هي؟ هي الصلاة، هي المسلم، هي فيها كل حاجة فيها العربية. القمة العربية ما لا. بكل صراحة، واش تعرف على القمة العربية؟ ما فهمتكش. Aya, ɛnayen-nwen tura tid ma telha tagi. Déjà, atan aɛraben n ṣṣeḥ, ur ssinen acu d lqima lɛarabiya, les Arabes algériens. Ẓran acu d lqima lɛarabiya-agi, rnu-yas. Rnu-yas tin akk i t-iɣelben. Ilaq ad teẓrem belli aɛraben ugin ad d-ruḥen ar lqima lɛarabiya. Aɛraben ur ttpartisipin ara di lqima lɛarabiya, ar wid akken yerran iman-nsen d aɛraben. Yebɣan ad uɣalen d aɛraben. C'est incroyable, mais vrai. C'est incroyable, mais vrai. عربية. سكاي نيوز عربية تتكلم باسم الجزائر، تدافع عن الجزائر الآن. هذا. أنا صحفي. لا، ولكن ستمثل. لا، عندك الحق. أخلاقيا، ولكن أسأل أي سؤال. أخلاقيا، سكاي نيوز هي التي تؤدي لك ثمن. هي التي تؤدي لك. على العموم، أنا سوف أجاوبك. شكرا حبيبي. Wagi, حبيبي. Tessnem-t akk, d Ameṛṛuki-nni i d-ihedṛen ɣef la Kabylie, asmi s-qqaren Polisario, Polisario. Les journalistes ttabaɛen-t ad hedṛen ɣef Polisario, ar tura, ẓram akk Polisario-agi, il est financé par l'Algérie. Ẓram akk Polisario-agi, le président Polisario atan yezdeɣ en Algérie, sseččayen-ten, am akken c'est un pays qui appartient à l'Algérie-agi. Nettat akk i d aproblème. Maɛlic, mi ad twaliḍ anda leḥḥun, ara leḥḥun ɣef tergin ḥafi, ur ẓrin, ur ẓrin. La preuve, lqima lɛarabiya, ad wen-d-mleɣ nekkini lqima lɛarabiya, ha-tt-an lqima lɛarabiya, ha-tt-an, ha-tt-an lqima lɛarabiya, ha-tt-an ɛeryan akk, ha-tt-an lqima lɛarabiya, d tacunṭert, lḥefla في السعودية. هذه الحفلة في السعودية. En plus، داخل الجامع. Hata, nekkni nɣenna ɣer rrif lǧameɛ, yekker-d yiwen uqbayli, neɣ yiwen Algérien, abaṭar, ḥacakum, ur yesɛi ara même pas isem, ur yeẓra même pas anda d laṣel-is. Ixdem akk tiri-nni, ixdem akk aɛeggeḍ-nni, ireggem-aɣ-id akk, iṭeyyeḥ-aɣ-d akk. Hata. Ha-t-an ihi, a mmi-s n leḥram, a ccix afuḥan, ha-tt-an, ha-tt-an, ccabba Mernuyet neɣ isem-is, ha-tt-an, ha-tt-an daxel lǧameɛ i tettɣenni di Sɛudiya. Ha-tt-an, ha-tt-an. Awed-as ad tekker a Ḥmed Aberkan tura. Ad d-smektiɣ yiwen ufennan-nneɣ daɣen, takit ilaq ad nehder fell-as. Wagi d yiwen i ilulen en 1932, deg At Ɛelwan, Akfadu. Yemmut le 28 octobre 1996. Wagi d yiwen ufennan ameqqraḥan, i bɣiɣ meḥsub ad wen-d-smektiɣ, wagi d Yusef Abǧawi, ixedmen aṭas, aṭas i teqbaylit, i d-yefkan aṭas i teqbaylit. نتائج إيجابية. طويلة وعريضة من جنوب Donc, من بلد لديه مشاكل إقليمية، مشاكل مع جيرانه، مشاكل مع مصر، مشاكل مع Awen-d-mleɣ tura d acu wen-d-qqaren. Awen-d-qqaren Waɛraben, les Algériens, yebɣan ad xedmen lqimma lɛarabiya. يريدون جبهة البوليساريو كجزء من قضايا العرب، وهي مسألة يكاد هي من المسائل يعني الفريدة والقليلة التي يتحد فيها العرب في مواجهتها. نحن لا نعتبر إلا جبهة البوليساريو إلا خارجة عن القانون، ونعتبر أنها الصحراء جزء من الأراضي المغربية. هذا قول، جزء من الأراضي المغربية. هذا قولا واحدا. الجزائر اتخذت سياسة الانحياز إلى إثيوبيا ضد مصر ومصالح مصر الأمنية، واللي حضرتك تعتبرها شيء طبيعي. وإن الأخ اللي قبل شوي وجد لها مبرر إنه قد يكون، لا، خلونا نفتح لا، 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 أنا لا أعتبرها شيء طبيعي، ولكن لا أريد أن أحمل، يا أستاذ فايز، يا أستاذ فايز، أنا لا أريد أن أحمل الجزائر. مصر ليست دولة عادية، مصر دولة نموذجية. عفوا أستاذ، المشكلة في الجانب الأثيوبي. أنت كيف تحمل الجزائر؟ أنت الآن وصلت Ɛawed ad tesker tura, ha. تعتقد مع الجزائر ضد مصر، ثم تقول لي الآن أنا ماني مع أحد. Wellah, ar ssuq n tlawin ar iferru. Ar ssuq n Waɛraben ar jamais ad iferru. Wa d akka ttnaɣen. الكويت يتحامل بشكل غريب جدا على الجزائر. D Iɛerbuben. وصلت معلومات استخبارات. Ruḥ ad tfehmeḍ tura, bla Rebbi ma fehmeɣ rien du tout. Yiwen yettɛeggiḍ akka, yiwen yettɛeggiḍ akka. Ɛawed ad tesker. Lqimma lɛarabiya. Ha-tt-an lqimma lɛarabiya-nwen tura. Ruḥ ad temsefhamem wway-gar-awen qbel, umbeɛd xedmem lqimma lɛarabiya, xedmet-tt ma wen i Tizi Wezzu. Wallah. Wallah, ma wen xedmet-tt i Tizi Wezzu. Ruḥet kan ad temsefhamem meqqar. Aɣ-thennim akkinna, ad temsefhamem wway-gar-awen. Nekkni diɣ ad nemsefham wway-gar-aneɣ. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt, akken i wen-d-nniɣ nekkini, le stade n JSK, même cukkteɣ Meɛtub waqila yenna-t-id, yenna-yak nekk mačči d ajewwir bac ad xedmeɣ le stade neɣ ad smiw ɣef le stade, quelque chose comme ça, j'ai entendu. Ur ẓriɣ ara ma d netta i t-id-yennan neɣ d abɛaḍ kan i t-id-yennan. Nekkini ad wen-d-iniɣ, pour l'instant, vous n'êtes pas indépendants. Donc, la Kabylie nsen, tiwwura n wakal n tmurt taqbaylit, ata di Blida. Ma tebɣiḍ akal, ruḥ ar Blida ad d-tawiḍ. Din i tella tewwurt n lbiru n wakal la Kabylie. L'armée nsen, d Iɛerbuben akk. La dictature nsen, timeslayt nsen, lakul nsen, ulac d acu i ɣ-d-iṣaḥen ass-agi. Donc, ass-mmin, winna amek i s-qqaren, Cadli Ben Jdid neɣ Bouteflika, ur tezmireḍ ara, tu ne peux rien faire. Tu ne peux rien faire. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ niqal une solution, ma yella ḍewren-aɣ s ar tinna, ilaq ad yili Meɛtub d amjahed, neɣ Dali d amjahed, neɣ akkagi, yeshel ṛṛay-is. Ad s-nsemmi Colonel Ɛmiruc, ad s-nsemmi Ɛebban Remḍan, ad s-nsemmi Krim Belqasem, ad s-nsemmi, nesɛa imjuhad a sidi. Nesɛa 15 colonels, ad neddem yiwen, ad s-nsemmi s yismawen n widak. Meɛna akka, ẓriɣ belli nutni ara ixtiren, d nutni kullec, ara ixedmen lmeǧhud-nsen, ad s-semmin akken i sen-yeɛǧeb, ẓriɣ c'est ce qui va se passer, ad nwali. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, le 2 novembre, grève générale i tmurt taqbaylit, déjà c'est un pas. Akken nkumaṣi zik nekkni, les années 80, nkumaṣi s les grèves, les grèves, les grèves, yiwwas kan teṭṭerḍeq, parce que atan ay atmaten rran-awen la Kabylie d lburdel, atan sxeṣren-awen akk. Ur d-igri nnif, ur d-igri lḥerma, ur d-igri rien du tout. Acu i ixeddmen akka? D lqella uṣurdi, d lqella lxedma, d lqella, wten-ken exprès ar wannect-agi. Nutni d ayagi i d ccɣel-nsen, bɣan ad ɣ-ssimsen, ad ɣ-rren dɣa d zzwaf, alors que d nutni i d izeffaren, mačči d nekkni i d izeffaren, nutni i d iqelwuc izeffaren, nekkni mačči d iqelwuc izeffaren, nekkni d lɛibad zeddigit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ruḥ ad txedmem akal-nwen meqqar, le plus vite possible, ur tettlaẓem ara. Ruḥ ad txedmem ciṭuḥ, tixret i pantu, tixret i iserwalen iqersen ur nemɛin ara, tixret i tceččuyt-nni, mačči d tin ay d-ifken aɣrum, ayen akka tettawi kan ar wayen n diri. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.